For he alone is worthy, for he alone is worthy. He cried, the Lord, for he alone is worthy, for he alone is worthy, for he alone is worthy. Christ, Christ, the Lord. Oh, come, let us adore. Him cry the Lord, oh Christ the Lord, oh Christ, eyes the Lord. Sí. Rumannan tur un felis mehinta. Bon bini den e kas di refugio, bon bini den e kas di Señor. Awe mehinta prome ku nos kuminsá nos sirbishi mi kier a pidi kariñosamente ku kada un di nos por lanta para asina ku nos por entregá e sirbishi aki den e mannan di e Todopoderoso. Amen. Awe meinta no laga nada stroba bo di drenta den e presencia di Señor. Mientras cu nos ta ora, pone tur bo carganan su dilanti. Amen. Tata, nos ta alaba bo y nos ta glorifica bo awe mehinta, Señor. Tata, nos ta bendiciona bo nomber y nos ta halsa bo den tur eternidad awe mehinta, Señor Jesus. Tata, nos ta sumamente gradecido Ku un bia mas nos por ta den bo kas di refugio, Señor. Tata, bo sa kiko kada un di nos a bin buska awe meinta, Tata. Pero sobre tur kos nos ke engrandesé bo nòmber. Sobre tur kos nos ke yama bo danki, nos ke gradisí bo di nos kurason pa medio di nos alabansa, Señor. Tata, risibí nos alabansa awe meinta. Risibí nos adorashon awe meinta. I tur ku ta na kaminda, Señor, apurá nan pasonan pa nan tambe por tei Pa nan disfrutá, Señor, di e kosnan ku Abo tin prepará pa nos awe meinta. Tur esakinan nos ta rogá Bo i pidí Bo, no pasobra tin algun bondat den nos, ma pa Bo grasia i Bo miserikòrdia, nos ta bisa, Amèn y Amén. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Ora bo ta den e cas di Señor, tin lugar pa cada un di nos. Amén. Pues obviamente sali for di bo banki, saluda un hende, bati bo man, sinti bo contento, paso tin un lugar pa cada un di nos. Pa bo cu ta mira nos den e hondanan di live, tin un lugar pa bo tambe. Pues baña, bisti bo paña pa bo bin den e cas di refugio. Amén. Hay un lugar, hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti, hay un lugar. Hay un lugar para todos. En la familia. En la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Hay alimento en la mesa, Dios nos ha dado a comer. Hay fortaleza y mucha salud en la familia de Dios. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Vida te falta un amigo. Ven a la casa de Dios. Calor y amor ahí tendrás. Mucho lugar para ti. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para, hay un lugar Hay un lugar para todos. en la familia. En la familia de Dios. Oh, mucho amor y felicidad. Hay un lugar, hay un lugar, hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Mucho amor, mucho amor y felicidad. Hay un lugar para mucho amor, mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Aleluya. Gloria na Dios ku tin un lugar pa nos den e kas di refugio. Amen. Ora bo ta sinti bo kansá, kargá, desanimá, bin e lugar di Señor pasobra akinan tin kalor i amor di rumannan. Amen. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Obviamente nos ta bai alabá i grandesé nos Kreador. No laga ningun hende stroba bo di alabá Dios obviamente. Dios ta un bon Dios. Alab'é obviamente. Alab'é di bo kurason, alab'é di bo alma. Ku bo tin ku bula, ku bo tin ku bati man, sinti bo liber den e kas di Señor obviamente. Amen. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Dios ta un tremendo Dios. Gloria n'e. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Dios ta un tremendo Dios. Proclam'é. El a halsa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a halsa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Dios ta bon, Dios ta un bon Dios. Alab'é, Dios ta un bon Dios. Proclam'é, Dios ta un bon Dios, alab'é, Dios ta un bon Dios, gloria. El a halsa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a halsa mi sí, el a bira mi rònt, El a pone mi pia para stabil. Dios ta bon, Dios ta un bon Dios. Alab'é, Dios ta un bon Dios. Proclam'é, Dios ta un bon Dios. Alab'é, Dios ta un bon Dios. Gloriand'é. Ki bo ta pensa di Cristo? E ta Mi ta debu, ki bo ta pensa di Cristo? Hopi bon. Ai, ki bo ta pensa di Cristo? E ta bon. Si, ki bo ta pensa di Cristo? Hopi bon. No bin bisa mi ku mi Dios ta morto, m'a papia kuné mainta. No bin bisa mi ku mi Dios ta morto, el a lanta mi awe. El a abri mi wowonan, saca mi fe scuridad. Tur loke mi te corda te homber di Galilea. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Oh, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Alab'é, alab'é, alab'é. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo. Si bo ke mira Dios, si bo ke mira Dios move, alab'é, si bo ke mira Dios move. Alab'é, si bo ke mira Dios move. Alab'é, alab'é ku e orason. Si bo ke mira Dios move, si bo ke mira Dios move. Alab'é, si bo ke mira Dios move. Alab'é, si bo ke mira Dios move. Alab'é, alab'é te ora solo ba. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Alab'é te ora solo ba. Alab'é te ora solo ba. Aleluya! Ke tu bai nos ta sigui alabá nos Dios, amen? Aleluya! Ki grandi Dios ta! Ban kant'é, Ki grandi Dios ta! Ki grandi Dios ta! Ki grandi Dios ta! Ban kant'é ki grandi Dios ta! Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Oh, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Splendor di e gran Rei, bisti ku majestad, laga mundu henter regosihá den dje. E lus ta rondon'é i skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta. Pa kant'é. Ki grandi Dios ta. I tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Pa semper E lo t'ei, e Dios di eternidat, prinsipio i e fin, prinsipio i e fin. Dios ta tres den un, Spiritu, Tata, Yu, e Lamchi e Leon, e Lamchi e Leon. Oh, ban als'é. Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é. Ban kant'é ki Oh. grandi Dios ta. Tur lo por. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Alsa mi man, Alsa mi man, duna Bo gloria. Duna Bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, Ban adorá. Ban adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, duna Bo gloria. Duna Bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, Ban adorá. Ban adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Dios riba tur Dios. Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Alsa mi man, Alsa mi man, duna Bo gloria. Duna Bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, Ban adorá. Ban adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, duna Bo gloria. Duna Bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, Ban adorá. Ban adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Dios riba tur Dios. Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Oh, Dios riba tur Dios, Dios riba tur Dios. Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Oh, tur lo por. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é. Oh, tur lo por. Ki grandi Dios. Tur lo por, tur lo por, tur lo por, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios. Tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Dios ta. Oh, nos Dios ta grandi. Yes. E ta todopoderoso. Oh. E ta mahestuoso. Danki, Señor. Aleluya. Oh, santu bo ta, Señor. Santu bo ta, Señor. Santu bo ta, Señor. Oh, bo beyesa. Oh, nos ta kontempl'é awe mainta. Soberano Dios, grandi bo ta. Oh, digno bo ta di alabá, Señor. Oh, Santu bo ta, Señor. Bo beyesa mi ta kontemplá. Digno, digno di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano, Soberano Dios. Oh, grandi bo ta, oh, bo ta Dios. Bo ta Dios. No tin niun manera pa mi ta aserká pa adorá den spiritu i bèrdat. Oh, Santu, bo ta, Señor. Oh, beyesa. Oh, nos ta kontemplá. Kontemplá. Bo ta digno. Digno Di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera pa mi ta aserká pa adorá den spiritu i bèrdat. Santu, bo ta, Señor. Bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo Mi ta adora Soberano Dios Grandi bo ta Bo ta Dios No tin niun manera bo Mi ta acerca pa adora Den spiritu y berdad. Mi ta acerca, mi ta acerca pa adora. Den spiritu y berdad. Den spiritu, den spiritu y berdad. Den spiritu y berdad. Santo bo ta Señor. Grandi ta bo fieldad. O Dios mi Tata, tur mehinta nos Dios su fieldad ta nobo. Su gracia y su misericordia ta nobo. Ta p'esei nos ta ban adorá Señor ku grandi ta bo fieldad. O grandi ta bo fieldad Señor. Danki pa bo fieldad na nos kada uno Señor Hesus. Grandi ta bo fieldad, o Dios mi Tata, No tin niun sombra di bira ku bo. Bo kompashon no ta kambia ni faya. Bo tabata i semper lo keda. Grandi ta bo fieldad, grandi ta bo fieldad, cada mahinta Con grandi bo amor, tur loke mi mester bo man ta prove. Grandi ta bo fieldad, Señor, pa mi. Zomer i wenter i tempu i kosecha, Solo i luna i streanan tur, Uni ku naturalesa pa bisa. Grandi ta bo fieldad, Tata di amor, ban cu nele. Grandi ta bo fieldad, grandi ta bo fieldad, cada mahinta Con grandi bo amor, tur loke mi mester bo man ta prove. Grandi ta bo fieldad, Señor, pa mi. Pordon i pas ku lo dura pa semper. Ku bo presensia nos. Tur ta guia, forsa p'awe i mañan, tur speransa. Bo bendishon semper pa nos tur ta. Ban ku nele. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, kada mahinta kon grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta provee. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Aleluya! Grandi ta bo fieldat, Señor. Danki pa bo fieldat, Señor Hesus. Ta p'esei nos a sigui ku pas den mi alma, yená lo mi ta. E ta bon ku mi alma. Laga ta bon ku nos alma obviamente dilanti dje Kreador, dilanti dje Todopoderoso. Ku pas den mi alma yena lo mi ta. Ora tristesa aumenta. Kiko mi destino si ami bisa E ta bo, e ta bo ku Hesus. E ta bo. E ta bo. Mi alma. Mi alma. E ta bo. E ta bon ku Hesus. Mi pica el a carga completo pa mi. No parti ma tur el a sufri. Na cruz el a clava nan i mi ta libra. Gracia Dios, gracia Dios, mi alma. E ta bon. Mi alma. Mi alma. E ta bon, e ta bon ku Hesus. Señor, permití. Dios no rechasa oracion. Oracion ta alimento. Ban alabá Señor awe mehinta. Mientras nos ta alabá, kadenanan ta kai, portanan ta habri. Amen. Kua porta bo ke pa habri awe mehinta? Bo ta resando sin haña kontesta ainda. Pero mientras Señor ta den silensio, Ta nifiká ku e ta trahando pa bo. Amen. Kere esaki awe mehinta. Dios no rechasa oracion. Oracion es alimento. Nunca vi un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. Oh. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Oh, cuando Él levanta sus manos, es hora de vencer. Ban kuné. Ojalá, oh, simplemente, oh, si bo ta yora, oh, den bo prueba, si bo ta sufri, oh, no importa. Ban kuné, tu alabanza Él escuchará. Dios va al frente abriendo camino, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche y de día. Lanza bo man di victoria. Oh, victoria llega. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. La gente necesita entender lo que Dios está hablando. Oh. Cuando Él queda en silencio, es porque está trabajando. Oh. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Oh, ahora también cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Ban kuné. Ojalá, oh, simplemente, Simplemente oh, alaba. estás llorando. Estás llorando, alaba. Oh, en la prueba En la prueba alaba. estás sufriendo. Estás sufriendo, alaba. Oh, no importa. No importa, alaba. Ban kuné, tu alabanza Él escuchará. Hey. Dios va al frente abriendo camino, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche. Lanza bo man den victoria. Hey, bo victoria a yega. Y comienza a cantar. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Dios va al frente abriendo camino, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche y de día. Oh, levanta tus manos, tu victoria llegó. Y comienza a cantar. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba, adora Señor. Restaura Señor. Cantan al Señor y alaba y alaba un día más y alaba Dios. Aleluya. Oh, nos ta adora bo, Señor. Nos ta glorifica bo, Señor. Oh, abo so merece tur e gloria. Abo so merece tur alabansa fo'i nos curason. Ta p'esei nos ta canta pa bo cu henter nos ser. Nos ta canta pa bo cu tur locual cu tin den nos. Oh, danki Señor. Nos ta halsa nos mannan awe mainta cu tiki forsa cu nos tin pa nos conecta na trono di gracia. Pa nos wordo yena bek cu e plenitud di su forsa, di su gloria. Amen. Oh. Danki Señor. Bo merece gloria y honra. Cu nos man halsa na bo, Señor, nos ta adora bo. Bo merece gloria, si bo merece y tur honra. Sa bo man mainta den trono di gracia, nos ta adora bo. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin un manera bo, ni un manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin un manera bo, ni un manera bo, Señor. Bo merece gloria, mi ser, y honra. Cu nos man halsa na bo, Señor, nos ta adora. Oh, bo merece, si bo merece, tur honra. Nos man halsa na bo, Señor. Nos ta adora bo. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin un manera bo, ni un manera bo, Señor. tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. P'esei mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor, mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor, mi ta duna bo gloria. Sigui dun'é. Mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Sigui dun'é meresé. Duna bo gloria. Duna bo tur e gloria. Ta duna bo honra. Tur e honra, Señor. Duna bo alabansa. Alabansa, bo ta digno, Señor, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor. Danki, Señor. Amen. Aleluya. Tin un lugar di kietud. Tin un lugar di kietud den kurason di Dios. O Cristo, mi amigo, semper bo ta meskos. Danki Jesus ku nunka bo ta kambia. Danki Jesus ku semper bo ta meskos. Danki ku kada be ku nos yega serka bo, Señor, nos ta haña bo para einan ta warda nos. Danki Cristo Rey. Tin un lugar di kietud n'e kurason di Dios. Den e lugar Tin gratitud n'e kurason di Dios, o Cristo, Cristo mi amigo, Semper bo ta meskos. Tene mi fiel i firme n'e kurason di Dios. Tin un lugar di consuelo n'e curason di Dios. Lugar di dushi encuentro N'e kurason di Dios. Oh Cristo mi amigo. Oh Cristo mi Oh semper bo ta meskos. Den kurason di Dios. Amen. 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 Danki Señor. Tin un unshon presente den e kas awe meinta. Tin un unshon presente den e kas awe meinta. E t'ei pa kibra yugo. Bin entrega bo karga awe meinta na Cristo. E t'ei pa kibra yugo. Pa si bo liber awe meinta. Paso su presencia ta akinan. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega bo carganan na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega bo carganan na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. E ta akinan. E ta akinan. Su presencia ta den su cas Pa kibra yugo y kita tur bo carga. E ta akinan. Su presencia E ta akinan. E ta den su cas Pa salba esnan cu no tin speransa. Bin entrega bo carganan na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. E ta akinan. E ta akinan. Su presencia den su cas Pa kibra yugo y kita tur bo carga. E ta akinan. Su presencia E ta akinan. E ta den su cas Pa salba esnan cu no tin speransa. Bin entrega bo carganan na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. Amen. Bin. Spiritu bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, lava mi, renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, lava mi, renobá mi, sana mi, o Señor, mi ke ta di bo Dios. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor. O yena nos awe mainta, Señor. Ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, lava mi, renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, lava mi, renobá mi, sana mi, o Señor, mi ke ta di bo Dios. O Señor, mi ke ta di bo Dios. O Señor, mi ke ta di bo Dios. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur, tur mi karga na mi Kristu. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi karga na mi Kristu. Mi ta entregá. Rumannan tur, bon dia. Bon bini un bes mas den kas di Señor. Den kas di alfarero. Yes, God. Promé nos kuminsá mainta. Nos tin un grupo di hende ku a bin pa promé bia. Mi ke yama kada un di boso bon bini den kas di Señor. E kas di alfarero. E kas ku no ta wak. ken bo ta, di unda bo a bin ni nada, pero e kuas ku t'ei akinan pa duna bo e palabra. Awe meinta, meimei di nos, nos tin pa promé bia Claire Darios. Claire, unda bo ta? Claire Darios. Bon bini Claire. Nos tin Dinioni Darius. Lisette Coffee. God bless you. Ay no, e boso aplauso nan ta flow pa nan. Nan ta sinti nan welcome. Cedric Coffee. God bless you. Zaina Jacobs. Unda bo ta Zaina? Bon bini. Lakeisha Willems. Oh, God bless you. Savion Willems. Savion, m'a mira bo, bo tende? Nos tin tambe Juruet van Blerken. Juruet? Unda bo ta Juruet? Bon bini. Shanella Paulina. Bon bini. Yahim da Costa Gomez. Aha. Dios bendiciona bo. Cuovano Felipa. Dios bendiciona bosnan ricamente. Y sa cu bos aki un takinan pa casualidad. Bosnan a bin ku un propósito, paso Señor ta yamando su karnénan. E ta yamando nan. Nos ta den último tempu, e ta yamando nan pa skucha su bos. Nos ta deseá bosnan un bon biní meimei di nos i ku nos lo sigui mira bosnan mas bia. Awe no ta un nos tin un mainta kargá, òf no Ruth? Tambe nos tin kumpleaños meimei di nos. Nos tin Ruth. Bin dilanti Ruth. Nos tin Fientje. Irma. Una Irma ta. Bo sa mi? Feliz cumpleaños feliz Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Un May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Hip hip hip. Hurra! Hip hip hip. May God bless. I huntu ku bosnan tambe nos tin un hende na kas, un señora Habat. El a hasi 83 aña. A of e ta akinan? Ta señora mes? Awel. Awel Dios bendishoná bosnan rikamente i den su grasia i huntu kuné bosnan ta haña hopi forsa pa sigui dilanti. Dios bendishoná bosnan rikamente mi rumannan. Amen. Mi ruman, mi Ta ruman, dame mi hasi un ruman. orashon pa nan. Mi ke hasi orashon masha speshal awe meinta. E rumannan aki pa un motibu a pidi mi hasi orashon speshal ku nan awe meinta. Mi a pidi un pianista bin toka un alabansa pa mi. Mi ke hasi orashon speshal ku rumannan aki awe meinta. Prome ku bo sigui, Wendell. Barutzela tambe bin dilanti. Nos tin orashon masha speshal awe meinta pa e kumpleañosnan aki. Ruman Dirce ta. Bo sa dikon obviamente ruman ke pidi nos pa yama Dios danki pa Dios su fieldat. Dios ta yama hende, ta Dios ta yama su yunan. Pero si pasa riba ruta algun bia nos enfrenta kontratiemponan. Bo ta puntra Dios, Dios unda bo ta? Bo ta kòrda mensahe di siman pasá ku tin momentu ku bo ta puntra Dios bo ta real. Ante ruman aki, ruman Ruth a eksperenshá un tempu kaminda el a pasa un ai difísil. Kisa su ai di mas, el a puntra Dios, Si bo ta ril, mustra ku bo ta Dios. Tin bia diabel su mayor atake pa bo duda ken Dios ta i ken bo Dios ta. Bo ta kòrda siman pasá? Hasi bo duda ku bo Dios ta fiel. Portanan a sera su dilanti. Un momento el a bisa kasi mi ta kla, I'm giving up. Ma Señor di ami tin e lastu palabra. Loke mi a primintí bo mi ta kumpli. I ora e tempu a yega Dios a lant'é. Dios a habri portanan e di awe den un forma speshal. Boso a enkurashá mi. Tin momentu ku nos bisa mi ta resa pa bo. E di mi no por resa, mi no por bin. Pero nos a bisa manera Hesus a bisa, Ruth, Ruth, mas e orashon pa bo, pa bo fe no faya bo. I awe meinta Dios a responde nos tur. I awe nos a por alabá Dios ku su fe no a fay'é. Ruman Ruth Sandra. Tata awe meinta nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki Señor pa bida, bida dje rumannan aki. Ku Tata Santu abo den bo gran misericordia a bendiciona nan ku aña mas di bida. Awe meinta Señor Dios abo ta un Dios bon, abo ta un Dios maraviyoso, abo ta un Dios poderoso. I Tata Santu manera ku bo a tene Ruth, manera bo a tene Vientje, I tambe Irma, Señor. Tata Santo, awe meinta nos ta glorifica Bo nomber p'e Dios maraviyoso cu Bo ta, e Dios bondadoso cu Bo ta. I awe meinta, Señor, mi sa cu Bo tin cos tan maraviyoso prepara pa cada un di nan. Awe meinta, Tata Santo, nos ta pidi Bo pa Bo habri Bo bentananan di shelu, cu Bo drama Bo bendicionnan riba cada un di nan. Cu Tata Santo bo por mustra nan bo bondad, bo por mustra nan, Señor, tur e cosnan bunita cu bo tin prepara pa cada un di nan. Awe meinta, Señor, tene Irma firme. Tata Santo cana cune. Danki pa bendicion'é cu tur e añanan di gracia. Danki, Tata Santo, cu cada dia di nobo abo ta mustr'ele cu bo ta su Dios. Y awe meinta, Tata, nos ta gradici bo pa e cantidad di añanan cu bo a dun'é, y nos ta pidi bo pa bo sigui amplia su añanan, amplia su teritorio, mustr'el e cosnan nobo, Señor, cu bo tin prepara p'e. Awe meinta, Tata, nos ta pone Vientje dilanti bo trono di gracia. Nos ta yama bo danki pa su bida. Nos ta yama bo danki, Señor, pa su yamada. Nos ta yama bo danki, Tata Santo, cu abo a yam'el na un edad hoben, y cu abo, Señor, ta cla pa cana cun'e, pa dirigi su pasonan. Laga bo Spiritu Santu, Señor, kada momento ta kuné. Laga bo Spiritu Santu gui'é i laga ku tenel'e fiel i firme na abo, Señor. No lag'el'e bai, Tata. I laga ku, Señor, kada dia di nobo e por konosé bo mas i mas i hala mas i mas serka di bo. Awe meinta, Tata, mi ta pone Ruth tambe dilanti bo trono di grasia. Señor Dios, abo konosé. Abo sa su luchanan. Abo sa tur e desafionan ku el a enkontrá. Pero awe meinta, Señor, nos ta yama Bo danki p'e Dios ku Bo ta. Danki, Señor, ku abo ta revelá Bo mes na dje kada dia. Danki, Señor, pa loke ku Bo a hasi p'e. Danki pa tene su man. Danki pa kuid'é. Danki pa proveé p'e. Danki pa habri portanan p'e, Señor. Danki, Señor, ku Bo ta mustr'el ku abo ta un Dios ku nunka ta give up. Ku abo, Señor, ta e Dios ku ta hasi kosnan imposibel pa hende bira posibel. I awe meinta, Señor, nos ta gradisí Bo. Nos ta yama Bo danki, Tata. Danki pa su bida. Danki pa su yamada. Danki, Tata Santu, pa e kurason ku Bo a dun'é. Danki, Tata Santu, ku tur loke ku e ta hasi, Tata, i kada sintimentu, kada pensamentu riba otronan ku abo ta hinka den dje. Awe meinta, Señor, nos ta gradisí Bo. I nos ta glorifiká Bo nòmber. I un bia mas nos yama Bo danki, Señor, pa bida dje ruman aki. Bendishon'é, kubriel'e ku Bo sanger, i laga ku Señor kada dia e por eksperensiá Bo bondat, e por eksperensiá Bo miserikòrdia. Bendishoná su famia, bendishoná su yu ku tambe a kumpli años ayera, i dun'é tambe hopi aña mas di bida, i laga ku Tata Santu nan huntu por mira un dia, por mira Abo kara a kara. Tata Santu, nos ta glorifiká Bo nòmber awe meinta pa tur e rumannan aki i nos ta gradisí Bo den e nòmber poderoso di nos Señor Cristo Jesus. Amèn. I mi siga alabá Bo awe meinto, Dios. A parsé Bo bon. Fo'i fundeshi di mundu, Señor, pa apartá e yunan aki, o Señor. Bo a bisa nos den bo Palabra ku promé ku nos a wòrdu formá den barika di nos mama, ya bo tabata konosé nos i bo a krea nos ku un propósito. Mi ta alabá bo awe-meinto, Dios, pa Viencha, pa ruman Ruth, pa ruman Abata awe-meinta. I e ruman Sherin, ruman Dirce, ruman Ruth, ku ta sostené ruman aki, Señor, den nan yamado selestial. O, di bèrdat enemigu a ataká nos fe, Señor. Tin momentu di bèrdat e ke hasi nos duda ku Bo ta Dios i ku Bo ta fiel, ken nos ta. Pero e mainta nos ta deklará viktoria. Nos ta alabá Bo ku apesar di atakenan dje enemigu e aña aki rumannan aki, nan por bisa awe, Mi sa den. Mi fe ta, O Dios, ku bo ta fiel ku nan, ku bo no a faya nan den nada, o Dios. P'esei nos ta alabá bo i nos ta bendishoná bo nòmber awe mainta, Señor. Bo a bisa, M'a mira enemigu a pidi pèrmit pa sefta bosnan, pero m'a hasi orashon pa boso fe no faya boso. I mi ta alabá bo awe mainta, o Dios, ku nan fe no a faya nan, ku bo a tene nan den e pruebanan. Ku bo a kamna huntu ku nan, ku bo a reprendé demonionan, ku bo a reprendé e awanan, Señor. Ba, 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 ba pasa no di kandel i nan por bisa awe, Si no tabata pa Señor na nos lado, unda nos lado lo ta? P'esei awor si mas o Dios bendishoná nan, warda nan, sigui konsagrá nan na bo, i laga nan wòrdu rekonfirmá awe mainta, Señor. Ku nan ta di bo. I ora bo ta bini pa duna rekompensa final na esnan ku a risibí bo yamada i a kanda den bo propósito, permití ku nan drenta i risibí e korona di bida eterna. Nos ta alabá bo pa nan bida bo e meinta, den nòmber dje Tata, di e Yu i e Spiritu Santu. Dios su pueblo ta bisa, Amèn. God bless you. Mi por gradisí bo. Danki Dios. Pa tur lokual ku bo a hasi pa mi, kosnan no meresí i tòg bo a mustra bo amor pa mi. E bosnan di un mion di angelnan no por ekspresá mi gratitut. Tur loke mi ta i un dia lo ta, ta na abo mi debe honor. Ban canta Oh. cu mi na Dios. Na Dios duna gloria. Duna gloria we mai na Dios. Duna gloria. Na Dios duna gloria. Pa tur loke el a hasi pa mi. Oh, alab'é. Ku su sanger el a laba mi, su poder el a libra mi. Na Dios tur e gloria pa tur loke el a hasi pa mi. Djis mi ke biba henter mi bida pa agradá bo so, o Señor. I si un dia mi risibí gloria, lag'é le bai na Kalvario ku su sanger el a laba mi, su poder. Dios tur e gloria, na Dios tur e gloria, na Dios tur e gloria, pa tur loke el a hasi pa mi. Oh, hallelujah. Danki, Señor. Aleluya. Si, rumannan, gloria na Dios. Awe mainta, nos tur a bin akinan awe. Nos ta den temporada di fiesta, mi ta asumí ku tur hende a drecha kas, limpia kas, a fèrf kas, a pega pali kersboom, a hasi tur e kosnan ei. Pero e kos di mas importante, mi kier a chèk ku nos a kòrda pa wak nos mes, nos alma. Nos ta rekordá ku Kristu a nanse 2000 aña pasá. El a muri pa rekonsiliá nos ku e Tata. E Dios Todopoderoso, e Dios omnisiente, omnipresente ku no tin mester di nada i nun hende, a bisa su Yu, Bai muri pa nan por rekonsiliá nan mes ku mi. I awe pregunta ta, Kon bo ta pará? Hopi di nos, nos tin rabia paden, nos tin dolónan paden. Nos tur, nos no por bisa no. Komo ehèmpel, wak rondó di bo. I e hende ku rabia, ku nèrvio, ku kiko? Pa falta di pordon. Pa falta di pordon. Pa kosnan ku a pasa den pasado ku bo por lubida. Pa kos ku bo mama a hasi bo tantu aña pasá bo por lubida. E kasá ku a bai laga bo bon por lubida. E yu ku a hurt bo bon por lubida. E enem e kolega di bo na trabou ku a stroba bo haña promoshon bon por lubida. Pero sabi ku kada un di nan ku bon por lubida ta hasi bo bida mas amargá. Anto den e Palabra di Dios ta bisa ku ama amargamentu ta piká. Kristu a muri pa nos pa e kosnan ei. Anto no bisa mi, mi ta kla pa pordoná, pasobra bo ta haña e sentimentu pa pordoná. Ta un desishon e mester ta. Bisa, Awe mi ta pordoná bichi hein ku a falta mi, falta ku mi. Anto na e momentu ei ku bo tuma e desishon ku bo ta bai pordoná, anto e Spiritu Santu i Kristu ta yuda bo. Pa bo pordoná, anto lo bo mira kon lej tur kos lo bira. No ta bal la pena bo fèrf e kas, limpia e kas, anto aki den ta shushi. Anto esei ta pa konta pa mi tambe. Tuma tempu e dianan aki, reflekshoná. Wak tur hendenan, pasobra e Spiritu Santu lo bai na mustra bo un pa un kiko bo tin ku pidi, ken bo tin ku pidi pordon i ken tin ora abo no hasié nada, pero e hasi bo algu, bo tin ku pordoná. P'esei awe meinta mi ta pidi boso laga nos lanta para i esnan en general ku ke pa hasi orashon pa pordoná. Pasobra tin ora, maske bon ta kere, nos ku ta bisa ku konosé Kristu, un por pordoná. No sa kon pa bisa, Pordoná mi. Pordoná mi, m'a faya. Anto nos tin ku pidi Señor pa guia nos einanan. Pasobra tur e esensia di tur e selebrashon ku tur e kosnan ei, e parti importante ei ta e parti ku nos tin ku pordoná, pa nos tin e pas den nos alma. Pasobra bo por bisti tur nèchi ku bo ke, pero e ideanan, ora Kristu bin bo ta kla? Ora Kristu bin bo ta kla? Na chikí nos a siña, semper nos a siña, nos Tata ku ta na shelu pordoná nos nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. Kon ta ke parti ei? Kon ta ke parti pa pordoná otro? E ta kos difísil, pero mi ta konsehá bosnan ruman e dianan aki huzele pa nos ban dilanti Señor pa nos pidié pordoná nos. Laga nos siña pordoná otro kosnan, dolónan ku nos tin, ku nos tin ku laga lòs. Awe meinta esnan ku ta pensa ku nan tin ku bin dilanti pa nos ora konhuntamente pa Dios duna nos e fortalesa ei pa nos por pordoná, pa nos tuma e desishon. Pasobra Señor no ta obligá bo nada. E desishon ku mi ta bai pordoná tin ku bin di abo. Anto ora abo tuma e desishon, sobrá Dios ta yuda bo kuné. Laga nos ban ora. Tata Santu, Señor i mi Dios, nos a bin dilanti bo trono awe mehinta un bia mas, Señor. Pasobra abo ku ta un Dios soberano, abo ku ta e Dios todopoderoso, a tuma e desishon ku bo ta rekonsiliá bo mes ku nos, apesar ku abo no tin niun mancha. Bo a pordoná nos, Señor. I Tata, awe nos ta dilanti bo trono, Señor. I nos ta pidi bo, Señor, pa pordoná nos, pa siña nos pordoná otronan, Señor. Kada un ku hasi nos daño, kada un ku tin nos awe un tiki amargá ku doló, Señor, nos ta bin dilanti bo trono, Señor, i nos a tuma e desishon ku nos ke pordoná. I nos ke laga lòs, Señor. P'esei, Tata, abo ku konosé kurason di hende, Señor. Abo sa kiko ta biba den kada un su kurason, Señor. Na kada un ku a tuma e desishon awe meinta ku nan ke pordoná, Señor, abo guia nan pasobra bo ta fiel. I Kristu Hesus, abo ta fiel i lo bo kana ku nos e kaminda ei pa pordoná, Señor. Tata pordoná nos tambe ku tur e tempunan nos a keda ku e amargura ei den nos kurason, ku nos no a laga lòs, pero nos ta bin serka bo tur bia, Tata, kiko pordoná kesei? Pero Señor, duna nos e fortalesa pa nos tuma e stap ei pa nos por pordoná, pa nos por konfesá na bo tambe kosnan robes ku nos a hasi ku no ta agradá bo, Señor. Tata, nos ta yama bo danki pasobra abo a duna nos un oportunidat awe ku nos por arepentí, ku nos por pordoná. Pasobra bo a duna nos awe, nos no sa djaki ratu ni mañan, Señor. P'esei, Tata, toka kurason di kada un di ku ta kinan awe mehinta òf ku ta skucha. Pa nan tuma e desishon pa pordoná i laga lòs di tur loke ku no ta di bo i tur loke ku no ta bo boluntat, Señor. Tata, mi ta yama bo danki. Mi ta yama bo danki ku bo ta skucha nos orashonnan. Danki, Señor Hesus, ku tur ora bai bo ta kla i bo ta hasi tur loke ku bo tin ku hasi pa medio di bo Spiritu Santu, pa asina nos tambe, Señor, por kumpli ku bo boluntat. Tata, awe mi inta tambe, Señor, mi ta trese e orador dilanti bo trono. E orador ku bo a prepará ku loke tin ku bin trese awe, Señor. Pa kada un ku ta presente akinan, Señor. Pasobra no ta kasualidat, pasobra e palabra ku bo tin prepará pa kada un di nan, Señor. Señor, mi ta yama bo danki. Danki un be mas ku nos por bin den bo presensia. Danki Señor, nos ta yama bo den nomber di Cristo Jesus. Amen. Nos tin awe mi hinta ku nan ta pidi orashon spesial pa famia Dambroek. Tambe Astrid ta yama Dios danki i ta pidi un bendishon Pa Aishel i su staf kompleto, su yunan i ñetonan. Tambe en bèrdat awe mi hinta, Señor, no solamente Aishel, no solamente tur e miembronan di e kongregashon, pero kada un ku ta kontribuí, ku ta hiba e palabra, e mensahe berdadero, bo palabra ta siña nos pa ora i gradisí pa nan, Señor. I awe meinta nos ta ora i nos ta gradisí pa kada un di nan, Señor. Pa kada un di nan ku a bisti e sandalia, Señor, di hiba bo evangelio, manera abo a bisa. Señor, nos sa kaba ku bo ta huntu ku nan i bo ta sostené nan. Pero, Señor, nos ta uni konhuntamente, pasobra nos sa ku na momento ku nan ta hiba e palabra, Señor, pruebanan ta presentá den nan kaminda. Situashonnan ta presentá, Señor. Pero, Tata, nos ta ora pa nan fortalesa, Señor. Pa nan fe no kai na kaminda, Señor, pa nan no tambaleá, pero nan keda ku nan bista fihá na Abo, for di unda nan yudansa ta bin. Danki nos ta yama Bo wemeinta, den nòmber di Kristu Hesus. We give you all the glory. We. Aleluya. Yahweh minta pueblo di Dios. Nos ta sigui yama danki. Nos ta sigui yama danki den tur forma. Anto awe minta na e momentonan aki, si bo ta desea di bendiciona Dios, yama Dios danki cu bo ofrenda di amor, bo por haci esaki. Segun ku nos tin ami enkargadonan dilanti, Palabra di Dios ta bisa ku Dios ta regosihá den hende semper ora hende duna di nan kurason. Segun ku nos ta kanta ku un kurason yen di gratitut. Un kurason yen di gratitut Nos ta bin dilanti bo Pa yama bo masha danki Pa tur locual cu bo a si pa nos, Duna bo alabansa y adoracion. Un curason yen di gratitud, Nos ta bin dilanti bo Pa yama Sinti bo libro pa bo lanta para. Un bia mas nos debe bisa Dios danki. Danki Señor. Pa mi sele danki Señor. Danki pa habri caminda Señor, caminda no ta tin caminda. Danki ku bo ta proveé pa nos, Señor Dios. Pa mi ser un bia mas, danki Señor. Aleluya, danki Señor. Prome ku nos resa, mi ke kora kada unu ku si awe kisas bo no tabatin moneda of sen cash, bo por pasa despues di sirbishi, nos tin machine patras, y si esei bo ta desea. Laga nos ora. Tata, nos ta yama bo danki, Señor Dios. Danki pasobra nos sa manera bo palabra ta bisa ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. I awe, Señor Dios, nos ta duna bo bèk lokualnan ku bo a duna nos, Señor Tata. P'esei nos ta pidi bo asept'el, Señor Dios. Bendishon'el, Señor Dios, i multiplik'el p'e por kumpli ku bo kousa, Señor. P'e por supli nesesidatnan, Señor. I pa e evangelio eterno, Señor, por sigui wòrdu prediká, Tata. Tata, bendishoná bo kongregashon awe, Señor, i sigui proveé pa nos kada uno, Señor Dios. Pa asina nos por yama bo nos Jehovah Jireh, Señor, ku ta guia nos pa semper, Señor. Tata, prepará nos kurason awe pa nos por risibí di bo palabra, Señor Dios. Kita tur distrakshon, Señor Dios, tur peso, tur piká un banda, Señor Tata. Pa nos bista por ta fihá riba Bo awe meinta, Señor. Den e nòmber poderoso di Cristo Jesus nos ta bisa, Amèn. Yes, no. Ami si di bo, mi sa di bo, pero kada bia mi ta mas konvensí di e palabra dje salmista ora el a bisa, Mi a sinti bon ora nan a bisa, Laga nos ban na e kas di Señor. Espeshalmente e kas di Señor kaminda bo sa ku Señor su presensia t'ei. Kaminda dos òf tres reuní e ta meimei di nan. Awe meinta nos kerema bon bini tambe na algun persona mas ku ta join pa prome bia. Ramina Juana e ta meimei di nos awe meinta. Ramina Juana e ta ei? Ha? E chikitin aki? Ok, God bless you. Señor di trese chikitinnan na dje. Paso di nan e reino di Dios ta. Rajeya Juana. Dios bendiciona bo tambe awe meinta. Y tambe Roxanne Fernandez. Roxanne Dios bendiciona bo awe meinta cu Dios den su gracia bendiciona bo inmensamente. Nos ta trapa awe meinta Señor ministra na su pueblo. Mi ta Dios danki cada dia pa su yamado celestial. Y mi ke pa bisa den ultimo dianan aki Dios a haci maravianan meimei di su pueblo. Nos ta den e tempo cu Señor a bisa cu evangelio lo bay cu gran poder y gloria. El a bisa den e dianan aki mi ta bay haci algo nobo. Mi ta bay habri riunan den desierto. Mi ta basha mi espiritu riba tur carni. Ta bai tin un movementu, nos a sintié kaba meimei dje pueblo di Dios, ku ta bai lanta un ehérsito di hòmber i muhernan yená ku spiritu di Dios, ku lo prediká evangelio ku gran poder i gloria, i pronto nos mira e shelunan habri i e Señor di señornan bini, e Rei di reinan bini. I awemente ta un plaser pa mi introdusí un bishitante promé ku mi Un bishitando meimei di nos, un hòmber ku Dios a yama tambe, mi ta bisa mi ta kompartí su yamada. Osea, nos ta sinti un yamada speshal, pero den e ora aki, Dios tin un yamada pa bo hasi algu speshal. Den e ora aki, it's not business as usual. Dios ta hasi mar evangelio ta baña kla, ta baña klaridat, i ku gran poder i gloria lo e wòrdu prediká. Yama Dios danki pa e mensahero aki ku ta bishita nos awe mainta, pero promé laga mi yama bo mi den su señora esposa tambe señora Ana da Costa Gomez Dios bendiciona bo awe mainta welcome meimei di nos ku Dios bendiciona boso ministerio i boso yamado celestial den Cristo Jesus den un tempo manera esaki i ta un honor awe mainta presenta na bo nos orador e ta dirigiendo un ministerio ayera na Hulanda. Pero ainda otro cos, e ta mensahero di Señor, un instrumento di Dios pa ministra na pueblo di Dios. Pone boso mannan hunto ricibi awe meinta mi ruman Pastor Argenis da Costa Gomez. Mi ruman Dios bendiciona bo awe meinta. Dios usa bo pa su honra y su gloria awe meinta y ministra na pueblo di Dios. Danki mi brother. Papia. Un mòru bon dia mi por bisa òf nos ta mèrdia kaba? Ainda, ainda nos ta meinta. Un bes aki e ta kambia bira mèrdia. Felis Sabat na kada un presente. Dios bendishoná boso kada un di un manera spesial awe. I manera mi ruman a bisa, awe bo sirbidó tin e privilegio di kompartí un porshon di Dios su Palabra huntu ku boso. Direktamente fo'i Hulanda mi a bini, pasando un momentu ameno ku mi famia, pero tambe e obra di Señor ta sigui. aki na Kòrsou. Pasobra shelu no tin pausa, enemigu tampoko no ta drumi, e no tin pausa. Anto si nos komo yunan di e Reino di Kristu drumi, e ta pasa nos pia. Ke mende mi rumannan stimá, unda ku bo ta, kua parti di mundu ku bo bai, ku ta riba fakansi bo ta, zòrg pa den bo bida spiritual si bo pone un pousa òf bai di fakansi. Amen? Tremendo, mi ruman stimá. Bueno, mi no tin hopi mas di introdusí, pasobra mi bròder a hasi esei kaba. Mi ta kere ku bo a bini awe pa bo por skucha e palabra di Señor. Ok? Mi no ta kere ku bo a bini pa bo skucha Pastor Argenis òf Aishel òf kualke orador, sino mi ta kere ku bo a bini netamente ku un kurason abrí pa bo risibí i kome for di e palabra ku ta duna bida. Amèn? Manera e Santu Skritura ta bisa nos, Yerba ta seka, flor ta marchitá, Ma e palabra di Dios ta permanesé pa semper. Mi rumannan stimá, mi ruman, mi tin di bisa bo awe ku bo a yega n'e lugá korekto, e momentu korekto i e tempu korekto. Pasobra Dios tin algu spesial di komuniká na bo alma awe, mi ruman stimá. Awe bo no tin ku wak bo bisiña, bo ruman, bo famia, yu, kasá. Awe Dios tin algu spesial pa kombersá ku abo direktamente. Individual e mensahe aki ta, i mi ta spera ku bo ta kla pa bo por disfrutá huntu ku mi di e bankete selestial ku Dios tin pa bo. Amèn? Tremendo. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Mi ta pidi bo kariñosamente lanta para, pa asina ku nos por bai envoká Dios su presensia i ku su Santu Espíritu por tuma full kòntròl di e servisio aki. Amèn? Eterno i soberano Dios, Tata di gloria, nos ta bini Bo dilanti awe tardi, Señor, ku un kurason, Señor, kargá. A Bo sa kiko tur ta biba riba nos kurason, Bo sa kon kargá i kansá nos ta, o Tata. Pero, Señor, no tin ningun otro kaminda ku nos por bai haña refugio, no tin ningun otro kaminda, o Tata, ku nos por risibí e deskanso Ku abo tin pa duna nos alma, o Tata. Ta p'esei, o Señor, nos ta pidi Bo awe tardi pa Bo tuma full control dje servicio aki. Move, o Dios, manera Abo so por riba curason di cada alma presente, Tata. Señor, ami ta un bishitante den e hogar aki, pero Abo, Señor, conoce cada alma den e lugar aki, Señor. Cada drachi di nan cabei ta conoci pa Abo, Señor. Cada lagrima Ta konosí den bo presensia. Kada doló, tristesa, amargura, kada lucha, o Señor, no ta deskonosí pa bo, o Tata. Ta p'esei mi ta entregá bo e kongregashon aki awe, Señor, pa abo ku konosé kada kurason por toka esakinan. Papia na nan alma, Señor, i mustra kada un di nos den e lugar aki nos berdadero nesesidat, ku ta Kristu Hesus, o Tata. Tata di amor, permití ku riba mi lepnan ta wòrdu hañá Bo palabranan i solamente Bo palabra, ku Abo por papia atraves di Bo sirbidó. Komuniká Bo mensahe na mi, Señor, pa esaki wòrdu hasi kla na Bo kongregashon. I pa kada alma, Señor, ku ta den e lugar aki, no keda mesun kos, ni no bai mesun kos ku nan a bin, sino kompletamente transformá, konvensí ku e Dios di Israel, e Dios di Abraham, Isaac i Jakòb, a papia na nan alma awe. Señor, ku Bo palabra e fa e spada di dos filo i e martin, Señor, por destruí tur loke ku no ta di Bo. Kòrta, kaba, garna na nada, Señor, loke ku no ta di Bo i ku no tin birtut, pero konstruí, o Señor, pa medio di e simia di Bo palabra, Palunan ku ta duna fruta pa bida eterno den Kristu Hesus, o mi Rei. Danki pa bo presensia den e lugar aki, Señor. Move manera abo so por. Nos ta pidi den e nomber di Kristu Hesus. I e pueblo di Dios ta bisa, Amen. Tremendo. So, mi rumannan stimá, e título di awe, manera bo ta mir'é riba pantaya ginanan, Amor komo kontesta òf respondi na pordon. Mi ruman, salbashon den un palabra bisá ta ora ku e pekador risibí pordon di e Dios hustu. Esei ta nifiká salbashon. Pa nos por haña entrada den e patrianan selestial, drenta den harmonia bèk ku e Dios santu, kada pekador shushi di nan piká mester risibí pordon. Si no tin pordon, no tin salbashon. Nos ta volg otro mi rumannan stimá? Ok, tremendo. So awe nos ta bai papia di un figura ku mi ta mi ta mi ta sinti mi hopi dushi, tin biaha asta hopi emoshoná pa kòmbersá di e figura bíbliko aki. Nos mensahe lógikamente ta kristoséntriko. Pero Beibel ta registrá hòmber i muhénan ku a pasa den un periodo, nan a pasa den un etapa, nan a pasa den un journey kaminda esaki a wòrdu registrá. Ke men di kada hende, kada individuo ku Beibel ta registrá, no ta simplemente Dios tabata kier a gasta tempu i laga e apòstel i e profetanan skibi tokante e personanan aki. Nan a wòrdu skibí ten eerste komo un ehèmpel pa nos, pero tambe, mi ruman stimá, atraves di e historianan aki nos por saka lèsnan balioso aktualmente pa nos bida. Yahweh, mi ruman stimá, nos ta bay papia di un figura. Ora bo studia e persona aki su bida, komo muhé òf komo hòmber, bo por identifiká bo mes kuné. Anto esei ta hasi bunita ku No ta un persona di otro naturalesa nos ta papiando di dje. Ta un persona ku ta karga e mesun naturalesa ku bo i ku ta pasando den e mesun òf ku a pasa den e mesun kosnan ku awe abo por ta bibando òf ta luchando kuné. Anto reinana nos ta mira kon e Dios eterno ta stap in anto ta hasi un transformashon. Un bida skur ta yena ku lus i klaridat. Un bida sin koló, sin propósito, ta haña propósito. Anto mira, esei, mi ruman stimá, netamente ta loke ku Dios ke hasi den bo bida awe. Ku bo ta bibando den un bida skur òf bo a pasa den un etapa skur, Dios ke duna lus na bo bida. E ke pone kolor na bo bida. Tur machiká, tur destrosá ku bo bida por ta den kosnan ku bo a pasa den pasado òf ta bibando aktualmente, Cristo Hesus ta esun ku bo marka e diferensia awe den bo bida, mi ruman stimá. Mi ta spera ku bo ta kere esei di henter bo kurason. Kuantu di nos den e lugar aki ta bisa, Mi ta stima Señor? Kuantu di nos ta bisa, Mi ta stima Dios, mi ta stima Señor? Bo sa tin un kantika ku ta bisa, Nos ta adorá, nos ta kanta, no pasobra Dios a proveé, òf pasobra el a hasi esaki òf hasi esaya, pero pasobra e ta Dios. P'esei nos ta adorá, i p'esei nos tin ku duna komo kontesta ku e ta Dios, honor i gloria na su santu nòmber. Amèn. Mi ruman stimá, kiko ta nifiká ku bo ta stima Dios? Pa hasi bo mes e pregunta, Mi ta stima Dios, pero kiko e kos aki ta nifiká? Ha? Kiko a impulsá bo pa bo por stima Dios? Esei ta loke ku bo tin ku para ketu na dje awe. Ha? No kontestá ami, pero reflekshoná riba e pregunta aki. Kiko ta loke ku ta motivá mi pa mi por stima Dios? Ha? Ta pasobra Dios ta bendishoná bo, bo ta stim'é? Pasobra e ta duna bo kosnan material, bo ta stim'é? Òf pasobra el a kura bo di kualke malesa ku bo por tabata tin? Òf pasobra su amor a alkansá bo ora ku niun hende no tabata por? Ba mira ku bo tin ku hasi un outo-análisis, un outo-diagnóstiko, pa bo por sa e motivashon pa kual bo ta stimando Dios. Pa nos no ta stimando Dios ku motivashon ekibuká, mi rumannan stimá. Mi rumannan, bo sa ku hopi hende den temporada di covid a primintí Dios bastante. Señor, si bo kita e covid aki for mi, lo mi hasi tal i tal. Señor, si bo permití mi biba un tiki mas, lo mi hasi tal i tal. Promesanan na Dios. Òf, Señor, si bo aprobá tal i tal kos, òf duna mi un señal, òf hasi un milager, lo mi sigui bo. Pero al fin i al kabo, nos ta pará na 2025. Covid a start for di kabamentu di desèmber di 2019. Dus, ku ta ongeveer seis aña kaba, mi rumannan stimá. Pero e punto klave ta, bo promesa ainda ta pará den Dios su presensia si bo no a kumpli kuné kabalmente. Ok? I tin bia ta mihó na nos no primintí Dios nada mes. Pasobra komo humano nos ta primintí i tin bia nos no ta kumpli. Ok? Pero loke nos ta para ketu na dje awe mi ruman stimá, kiko ta motivá bo pa bo bisa ku bo ta stima Dios? Kiko ta impulsá bo stima Dios? Si nos wak bon, bida i Skritura ta rekordá nos ku berdadero amor no ta wòrdu midí den palabranan bunita, pero den kon nos ta respondé na e pordon ku nos ta risibí. Kristianismo, e bida kristian, ta algu ku kada individuo tin ku eksperensiá. Mi por konta bo dje kosnan aki? Spliká bo nan luga e detaye, ah, e ta keda teoretikamente bo ta risibié, pero si bo no eksperensiá e amor ei, si bo no eksperensiá e grasia ei, e ta nada, e ta nifiká nada pa bo. Nos ta fòlg otro? Ke men di, pordon di Dios ta algu ku bo tin ku eksperensiá. Anto ora bo eksperensi'é, e momentu ku bo komprondé amor di Dios, su grasia, su miserikòrdia, ku un hustu, un inosente a muri na bo lugá, nada no por keda mesun kos mas. Si bo a komprondé berdaderamente. Aktualmente bo ta yaba ku iglesianan yen, pero nan no ta berda, tin hende no ta berdadero kombertí. Dikon? Pasobra nan no a komprondé e realidat kiko e amor di Dios ta. Nos ta fala ku otro, mi rumannan stimá? Ta p'esei e evangelio eterno tin ku wòrdu prediká tal manera e ta pará skibí. P'esei Beibel ta bisa ku e palabra di Dios ta e spada di dos filo ku ta penetrá te den tuti di alma. I ora ku un persona risibí e palabra di Dios, risibí e evangelio, nada no por keda mesun kos mas. Nau, bo tin dos keuze si, òf bo ta asept'é, entregá bo bida voledig, Òf bo ta rechas'é? No ta ku e palabra no tin poder, pero ta abo no ta aseptando e poder ku ta bin for di e palabra. Nos ta fala ku otro, mi rumannan stimá? Kada persona ku tabata tin un enkuentro ku Kristu Hesus i tabata deseá pa tin un kambio den nan bida, nan bida a wòrdu transformá. I ami ta un testimonio bibu para awe aki na mi rumannan stimá. Mi tin un testimonio bibu, pasobra mi ta bin fo'i un pasado skur ku bo no tin gana ni sa, pero Dios a saka mi fo'i djei den. El a bai buska mi i saka mi for di den e mundu skur ei. I pa su grasia i su miserikòrdia awe mi por ta pará aki nanan, tresiendo almanan na Kristu Hesus. Gloria na su santu nòmber, mi rumannan stimá. Osea, ántes Den e mundu skur mi tabata buska hende pa echa baina. Ha? Gaña, hasi diferente kosnan skur, maos. Pero awe mi ta buskando almanan pa e reino di Kristu Hesus, pa nan por wòrdu salbá, mi ruman stimá. So, einanan bo ta mira ku Dios ta e mesun Dios di ayera, awe i pa tur eternidat, ku ainda e ta transformando almanan pa su reino. Amèn? Tremendo. Mi rumannan stimá, Ora un persona eksperensiá e pordon di Dios personalmente, e no por keda mesun kos mas. Hamas i nunka. Mi ruman, na mi ilustrá e kos aki pa bo komprondé mi bon. Laga nos bisa bo a drenta un shopping mall, oke? Bo a drenta un winkelcentrum. Tegenwoordig nos sa ku na Merka loke ku mi ta bai menshoná aki ta konosí. Na Merka bo por drenta gewoon kualke shop, bo ta kumpra un arma. Ok? Laga nos bisa un persona a kumpra un miterieur. E ta drenta un winkelcentrum anto e ta kuminsá basha bala. Pa loko. Habo ta un di e personanan ei ku kasi a muri. Pero e rason pa kual bo no a muri ta pasobra un hende a bula dilanti bo tuma e bala pa abo por biba. E persona keda tur na sanger, morto bentá ebou. Abo keda na bida. Mi ta hasibo un pregunta. Bo ta kere bo por lubidá e esena ei i e persona ku a reskatá bo? Bo no por lubid'é. Si bo lubid'é, bo no ta humano. Si bo lubidá, bo no ta humano, bo no tin kurason den bo kurpa, ruman. Pero e persona ei a bula dilanti di e bala tum'é na bo lugá. Muri einan. Bo no por lubidá e persona ei. Bo no por lubidá hamas i nunka kiko a pasa. Wèl, netamente esei ta loke ku Hesus a hasi. I ora bo komprondé e esena, e etapa di tur e kosnan ku Hesus mester a pasa den dje pa abo por biba, bo no por lubidá e kos ei. Banda di lubidá esei, bo no por keda sin mustra bo gratitut, bo apresio i bo entrega total na e persona ku a hasié pa bo. Ku ta hiba bo, Kristu Hesus a muri, pero el a resusitá. Ok? Entonces, ma ku e ilustrashon di e persona ku a haña bala, el a keda heridá i bounan, el a muri. Pero Kristu Hesus a resusitá, mustrando ku su resurekshon e ta duna bo oportunidat pa abo por biba huntu kuné pa tur eternidat. Kon nos por, kon nos por despresiá un grasia i un amor asina grandi? Kon, mi rumannan stimá? Komprondiendo loke ku Kristu a hasi ta nifiká un entrega total i apsoluto na dje. Anto esei ta impidí nos e ora ei di biba apartá for di esun ku a reskatá nos. Pasobra bo ke ta semper den su presensia, semper huntu kuné, mi rumannan stimá. I awe mi ta bai ba bo den e figura di Maria Magdalena. Kuantu di nos a lesa e relato di Maria Magdalena? Òf a skucha di Maria Magdalena? Tin hende kidenan ku a skucha di dje òf a lesa e relato ei? Wèl, si bo no a les'é awe nos ta bai pasa huntu den dje. I mi ke invitá bo pa bo por bira bo Beibel ku mi. Yes. Djis skepe pa mi bai e next den Lucas capítulo ocho. San Lucas capítulo ocho, mi rumannan stimá, nos ta bai reflekshoná riba un esenario akinanan ku ta tumando lugá. Promé ku nos bai San Lucas capítulo ocho, nos ta bai San Lucas capítulo shete. Kaminda e konteksto ta kuminsá ku e historia di e muher akí. Anto nos ta lesa versíkulo 36, ok? Nos ta lesa Lucas, ami wak ku mi tene skip bai e otro pa mi. E otro dia. Ok, no. Ora nos tin ku bai e Bijbel show mes, mi brother. Dus ora nos ta bai Lucas capítulo shete, kuminsando na versíkulo 36 nos ta lesa. E ta bisa nos, Awor un di e fariseonan a pidié pa bin kome serka dje. I el a bai den e kas di e fariseo i a bai sinta na mesa. I mira, den e stat tabata tin un muhé ku tabata un pekador. Mi ruman, mi ke pa bo nota ku mi, lesa Skritura huntu ku mi pa bo por nota un detayes importantísimo akinan. Versíkulo 37 mi ta herhal, e ta bisa, I mira, Den e stat tabata tin un muhé ku ta un pekadó. Ok, ta mi kasá so ta poniendo atenshon? Ba mira dikon a bisa bo vòg mi den bo Beibel? Mi ta bolbe lesa versíkulo 37. E ta bisa, I mira, den e stat tabata tin un muhé ku ta un pekadó. Ku tabata un pekadó, Skritura ta bisa nos, mi ruman. I ora ku el haña sa ku Hesus tabata sintá na na mesa den kas di e fariseo, el a trese un butishi di alabaster ku perfume aden. El a haña sa ku Hesus ta den e kas. Mi ruman, kiko a impulsá e muher akí di ta huntu ku Hesus? Kuantu sa ku den un iglesia Kristu ta wòrdu prediká pero tòg nan ta keda kas? Nan sa, pero nan ta keda kas. Otronan sa, pero ta bin. E muher aki haña sa ku Kristu ta einan, anto ke el hasi? Bai serka dje. Awor, Skritura ta bisa nos, mi rumannan stimá, na versíkulo 38, e ta bisa nos, I el a bai para su tras, es desir, Kristu su tras, na su pianan, anto den ki kondishon e tabata ta? Beibel ta bisa e tabata yora. I a kuminsá muha su pianan ku su awa di wowo i tabata seka nan ku su kabei i tabata sunchi su pianan i hunta nan ku e perfume. Mi ta hasiba un pregunta awe mèrdia, Dikon e muher aki tabata ta yorando? Kiko a pasa? Ku e tabata yorando. Ku mi ta maginá ni aserká, e no a aserká Hesus ainda, ku e tabata na lágrima. Kiko a pasa? Ha? Ruman, bo, ay, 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 ay. Lokual ku Hesus a hasi den su bida, e impakto ku Hesus tabata tin den su bida, tabata insoportabel ku tabata ta hasié outomatis basha na lágrima, mi ruman stimá. Pero esei ta pas ora bo komprondé kiko Hesus hasi pa bo. Bo no por keda mesun kos, mi ruman stimá. Anto Skritura ta bisa nos, wak awor, versíkulo 39, Awor, ora ku e fariseo ku a kombidá Hesus a mira esaki, es desir, el a mira e muher aserkando Hesus, hasiendo tur e kosnan aki, e hòmber aki ta mira esakinan, anto e ta bisa den su mes, e ta reflekshoná den su mes, anto e ta bisa, Si e hòmber aki di bèrdat tabata un profeta, e lo tabata sa ta ken i ki sorto di hende e muhé aki ta ku ta mishi kuné. No ta ku mi awor, ku e ta un pekadó. Tremendo. E fariseo ta konsiderá e muher ainda un pekadó. Volg mi. E fariseo ke tu bai ta mira e muher shushi. Ke tu bai e fariseo ta mira e muher den su piká. Ke tu bai e fariseo ta yamando e muher su pasado. Pero guess what? Cristo Jesus a sak'é fei su pasado, hustifik'é, transform'é, ku awor e muhé ta siguié unda k'e bai, anto ku den e kondishon ei e muhé no por keda ketu, e no por sinta ketu, e no por para ketu, e ta na lágrima pasobra el a komprondé kiko Cristo Jesus a hasi p'e, mi ruman stimá. Nos ta fala ku otro? Ta p'esei mi di ku bo no ta kumi kiko 37 ta bisa, e tabata ta un pekadó verleden tijd. Nos ta volg otro? Ke men si e tabata ta un pekadó, ta nifiká ku el a wòrdu hustifiká. Nos ta volg otro? P'e por a wòrdu hustifiká ta nifiká ku el a haña pordon di Dios. Su den den shelu su nòmber a wòrdu registrá den e buki di bida komo Maria Magdalena a wòrdu pordoná. Nos ta volg otro mi rumannan stimá? Diabel ta yama bo na bo piká. Diabel ta yama bo i ta husga bo den bo bida di pasado. I e ke bo bek den bo bida di pasado, miéntras ku Kristu a duna bo nòmber nobo kaba. Anto e ta yama bo na e nòmber nobo ei, Yu di e Rei, Yu di e Dios bibu, Yu di e Reino di lus. No mas di skuridat, pasobra a pasa di skuridat pa lus, di morto pa bida, mi rumannan stimá. Di pekadó pa pekadó hustifiká. I esei ta loke ku Kristu Hesus ke hasi den bo bida awe. Nos a volg otro? So, e hòmber aki, Hesus ta tin un lès tremendo pa dun'é. Paso e ta esun ku ta hustifikando su mes. E ta esun ku ta mira, e ta pará riba un pinákulo, anto e ta wak tur otro ribounan komo, hey, esei ta pekador, ainda e ta peka, anto ainda e ta den su shushedat, anto ainda dit, anto ainda dat. Yamando bo ke tu bai na bo piká, miéntras ku Kristu a kambia bo nòmber dia bieu. Hesus ta tin un lès pa duna e hòmber aki. Anto awor Hesus ta bai splik'é ku bo sa dikon e muhé aki ta yora? Bo sa dikon e ta seka mi pianan ku su kabei? Bo sa dikon e ta den e kondishon ku e ta aktual miéntras abo nada no a move bo, nada no a pasa ku bo? Hesus tin un lès pa dun'é. Vòlg mi den versíkulo 40. Hesus a kontestá i a bis'é, Simon, Mi tin algu di bisa bo. I Simon a kontestá, Papia numa, Maestro. Anto Hesus ta dun'é un parábola, un ilustrashon, splik'é algu pa bai n'e parti spiritual. Anto Hesus ta bis'é, Un sierto fiadó di plaka tabata tin dos debedó. Kuantu debedó? Dos debedó. Ku Hesus ta ilustrando Maria komo un debedó, pero e fariseo Simon komo e otro debedó. Wak awor. E ta bisando akinanan, esun tabata debe sinkoshen dinario i e otro sinkuenta. I komo ku nan no tabata por a pag'é bèk, bo ta kere bo por paga e preis ku Hesus a paga na e krus? Hamas i nunka. Paso si bo paga pa bo piká, bo ta morto eternamente. Pago di piká ta morto. Pero Cristo a paga loke ku abo no por a paga ni por a pensa pa bai kuminsá paga. Mi rumannan stimá, Skritura ta bisa nos akinanan, I el a pordoná nan tur dos kon generosamente, gratuitamente, dor di su misericordia. Ok? Anto ta bisa nos, kual di nan dos anto lo stim'é mas? E ta papia di amor akinan? Sí. Anto e ta puntr'é, kua di nan dos lo stima e hòmber aki mas tantu? I el a bis'é, anto e ta bisa na versíkulo 43, Mi ta suponé ku ta esun ku el a pordoná mas. Versíkulo 43 te abou ta bisa, i el a bis'é, Bo a husga korekto. Wak awor, mi rumannan. 44, I el a bira wak e muhé i a bisa Simon, ke men recht su bista riba e muhé, i el a bisa Simon, Bo ta mira e muher aki? Mi a bin den bo kas, abo no a duna mi awa pa mi pianan, ma el a muha mi pianan ku su awa di wowo i a seka nan ku su kabei. Abo no a duna mi, Skritura ta bisa nos, Sunchi, ma e for di ora ku a drenta no a stòp di sunchi mi pianan. Abo no a hunta mi kabes ku zeta, ma el a hunta mi pianan ku perfume. P'esei, mi ta bisa bo, su pikánan ku ta hopi a wòrdu pordoná, pasobra el a stima hopi, ma esun ku wòrdu pordoná poko ta stima Poko. So wak kon Hesus ta konektá pordon ku stimashon. Stimashon ku pordon. So mi rumannan stimá, e muher aki ta na e pia di Kristu sintá, ku ta representá umiyashon apsoluto. Zolang ku bo no rekonosé bo kondishon, bo no rekonosé bo piká, bo no rekonosé ku bo ta miserabel, pober, siegu i sunú, i ku bo ta konsiderá bo mes ku bo tin tur kos, ku bo ta bon pará, ku bo ta okey, mi ruman stimá, lo bo keda ku e hoogmoed ei, lo bo keda ku e orguyo ei, pasobra bo ta kere ku bo ta okey. Esei ta representá e fariseo aki. Pero en tegenstelling e muher aki a doblega su mes, reconoce cu e ta miserabel, pober, ciego, sunu, infeliz sin Cristo Jesus. Nos ta volg otro? Anto pero Scritura ta bisa nos na 48, El a bisa e muher, Bo picanan a wordo pordona. Salbacion. Salbashon. Den e buki e registronan selestial su nòmber haña pordon tras di dje. Anto esei ta salbashon. Pa kousa di esaki e muher no por stòp di stima Hesus. Pa mira kiko ta impuls'é awor, kiko ta impulsá su enkuentro konstante ku Hesus, ku unda ku Hesus bai e ta einan. Pasobra esun ku a dun'é pordon ta esun ku a limpi'é, hustifik'é, dun'é un nòmber nobo. P'esei, esun aki no ta yam'é mas na su piká, sino e ta yam'é na su nòmber. En kontraste, diabel ta yama bo ke tu bai na bo piká, siendo ku Dios a transformá bo bida i ta transformando e kaba. Kemen si awe, mi ruman stimá, Bo a entregá bo bida na Cristo Hesus. Bo ta bibando p'e, pero bo famia, bo ser kerí, bo kolega, bo bisiña ta keda husgá bo òf keda wak bo bida den pasado. Bis'é ku Cristo Hesus a muri pa mi, El a muri pa bo i El a hustifiká mi i mi ta kanando den nobedat di bida tur e dianan di mi bida, mi ruman stimá. Mi ruman stimá, mi ke mustra bo rápidamente. E bida di e muher aki. Pasobra si bo no komprondé ken e muher aki tabata ta, difísil pa bo por komprondé e rason pa kual e tabata sigui Hesus tambe i e rason pa kual e tabata yora konstantemente. E amor berdadero no ta nase di pordon, sorry, e amor berdadero ta nase di pordon ku a wòrdu risibí. E amor ei ta wòrdu ekspresá naturalmente den fidelidat. na estun ku a stima nos promé, ku ta Kristu Hesus. E amor ei ta permanesé asta den dolor, e den e dolor di mas profundo. E amor ei semper ta keda ankrá den e speransa di resurekshon. Si bo wak bon e pasado di e muher aki, Maria tabata tin un pasado skur, pero hopi skur. E muher aki tabata un prostituta, i banda di esei e tabata poseé, Skritura ta bisa nos, pa shete demoño. Shete demoño ta igual ku kompletamente poseí òf ku legion den dje. So e muher aki un tabata por ni sa otro. Tur loke ke tabata ta hasi, e bida ke tabata biba, tabata un bida impulsá, mové pa e spiritunan malu ku tabata domin'é. Pasobra ora ku e spiritunan aki ta dominá bo, bo no por hasi nada otro di esun ku ta gobernando bo bida. Ke men di kada bia ke tabata peka, ke tabata kai, ke tabata bai den prostitushon, e tabata kontrolá pa e spiritunan aki. Pero den su alma, den e parti mas interno di su alma, e tabata anhelá pa wòrdu liberá. Mesun kos ku Lady Gaga, ora bo mira bon, e ta bisa, Mi no sa dikon m'a entregá mi alma na Satanas. I e ta sintié fatigá, kansá den e parti mas íntimo di su alma pasobra spiritunan malu ta kontrolá su bida ku e no sa kiko e ta hasiendo. E trahenan ku bosan ta mira nan ta bisti, e kosnan ku nan ta kanta, e kosnan ku nan ta hasi, ta mové nan ta pa spiritunan malu. I Maria Magdalena tabata un di nan, mi rumannan stimá. Anto e muher aki tabata ta tabata tin un bida ku un kaos total, yen di skuridat, tristesa i doló. Shete demoño ta indiká poseshon demoniako intenso i kompleto. Pero un dia manera esaki, e muher aki a enkontrá ku un hòmber. E hòmber aki a transformá su bida por kompleto i radikalmente. Nada no tabata mesun kos mas pa Maria Magdalena desde ku el a topa ku e hòmber aki. E hòmber aki ta esun ku hasi un impakto transformador i konmovador den su bida. E hòmber aki ta esun ku a dun'é bèk su dignidat komo muhé. Pero esaki tambe ta konta komo hende hòmber, mi rumannan stimá. Kualke pasado ku bo por tin, awe nos ta papiando di Maria Magdalena, pero tambe e ta ilustrá bèk den bo propio bida. E hòmber aki ta esun ku a duna su bida kolor i sentido bèk. El a limpi'é di su kulpa i su pikánan. El a dun'é un propósito pa biba. Pasobra mi ta kere den e kondishon ei, tin bia bo ta haña suicide thoughts, bo ke mata bo kurpa. Pasobra bo no sa mas kiko pa hasi, unda pa bai, unda pa kue. Bo a purba ku dòkter, bo a purba ku sikiatra, bo a purba ku, ah, ku, ku, ku psikoloog. Bo a, hende a duna bo konseho, bo no sa kua skina mas bo bai. Ku tin bia bo ta haña bo ku pensamentunan pa mata bo kurpa. Pasobra tin kosnan ku ta tormentando bo mente ku bo no sa kiko pa hasi, kiko pa skohe. E muher aki a purba ku Cristo. Anto, esun ku a transformá su bida i duna su bida kolor bèk, ta Cristo Hesus, mi rumannan stimá. Algun di nos aktualmente ta lastrando karganan di kadena nos tras manera kulpa, angustia, amargura, sufrimientu, dolor, odio, renkor. Heridanan di pasado ku ainda ta lastra bo tras manera kadena di un graf, mi rumannan stimá. Trouma, mal kustumbernan, hábitonan, bisionan, pensamentunan malu, stèmnan ku bo ta skucha den bo kabes, falta di pordon, falta di fe, ousensia di e Santu Espíritu. Hopi di nos ta lastrando e bida di nos tras. Pero ami mi tin ku bisa bo, mi ruman stimá, ku Kristu Hesus ta e úniko ku por marka e diferensia den bo bida. E ta e úniko ku por kibra e kadenanan ei te den rais i duna bo un bida nobo, mi ruman stimá. Mi pregunta na abo awe ta, Kiko ta e shete spiritunan ku ta molostiando bo? Ora nos ta lesa e kosnan aki, nos tin ku trese nan den nos bida pa nos por komprondé unda ami ta pará aktualmente. Ta Maria so tabata tin e shete spiritunan ei? Ha? Anto ami, kua spiritu kisas ami tin ku ta molostiando mi? Kua spiritu ta persiguiendo mi? Si ainda mi ta lucha ku renkor den mi kurason, muy probablemente ta un di e spiritunan ei. Si ainda e persona ku a heridá bo ei bo no a dun'é su lugá, bo no a pordon'é i bo no a wòrdu librá di e traumanan ei, ainda bo ta luchando ku un di e spiritunan ei. Si tin amargura den bo kurason, bo ta lanta meinta kontentu pero mitar di dia bo ta kompletamente amargá, frustrá, yen di nèrvio, yen di rabia. Ken ku papia ku bo ta trigger bo? Amargura. Mi rumannan stimá, tin algu ku ta amargando bo bida, ku bo mes no ta komprondé dikon bo ta den e kondishon ei. Un demoño ta lastrando bo tras. Un demoño ta persiguiendo bo. I awe bo tin ku puntra bo mes, Kua ta e demoñonan ku ta persiguiendo mi aki? Mi rumannan stimá, mi ke mustra bo ku e pordon ku Maria risibí, esaki a bira resultado di su amor profundo ku e tabata tin pa Kristu Hesus. Na mi ilustrá bo algu. Tabata tin un mucha muhé ku a kumpra un buki, anto el a kuminsá lesa e buki aki. Lesando e buki, den e promé páginanan ku el a kuminsá lesa, el a desgustá. So el a kue e buki, zwai e buki, pone un banda i di, Mi no ta lesa e buki aki mas. Mi no tin interes den e buki aki, nada no ta trigger mi den e buki aki, nada no ta move mi pa mi por les'é. Despues un par di tempu el a bin konosé un mucha hòmber, nan a kuminsá sali. El a namorá dje mucha hòmber aki, lokamente namorá. Tur kos e mucha hòmber tabata ta nifiká p'e. Mi ruman, guess what? E outor di e buki ei tabata e mucha hòmber ei. Ora el haña sa ku e outor di e buki ei ta e mucha hòmber ei, un mardugá el a lesa e buki di kaft pa kaft. Den un mardugá! El a lesa e buki kompleto. Mi pregunta na bo ta, kiko a impuls'é lesa e buki, di kual un tempu pasá e n'ta tin interes den dje? Su amor a impuls'é. Amor ta despiertá amor. So e rason pa kual un hende ta hiba yega na e desishon pa kasa ta pasobra un amor a drenta, a a a spierta den su kurason pa ku e persona i ke ta bisa, lo mi ke biba ku bo pa semper. Amor ta despiertá amor. E interes ku a lanta den kurason di e mucha muher aki, kual un tempu e no tabata tin, ta e amor ku e tin pa e outor di e buki. Awor el haña sa ku e outor dje buki ta esun ku e ta namorá di dje. Anto pa kousa di e amor ei, el a bai lesa e buki kompleto, mi ruman stimá. Mi ruman stimá, loke ku tin ku hiba nos pa brasa e evangelio, pa sunchi e evangelio, pa sunchi e pianan di Kristu, pa bras'é, Su grasia i Su miserikòrdia, i no lubidá mas kiko El a hasi, ta Su amor. Si nos no risibí e amor di Kristu Hesus, anto nan mi splika bo un kos. E amor di Kristu Hesus ta nanse pasobra e ta un e ta un simia. E ta nanse den bo kurason pas ora bo skucha e evangelio. Ora bo skucha e evangelio, anto nan mi bisa bo ku sientos i miles di personanan ta skucha e evangelio. Algun ta risibié i otronan ta rechas'é. Algun ta risibié i ta kuminsá kana ku Hesus pero ta laga bai. Anto nan nos por bai bèk na e parábola di e sembradó. Kuater diferente tereno. Pero esun ku a risibié, esun ku a keda kana, esun ku a keda perseverá, ei Beibel ta bisa, lo produsí fruta. Mi ruman stimá, ora ku bo skucha e evangelio, E evangelio eterno puru di Cristo Hesus. Bo comprende Su gracia, bo comprende loke kel haci pa bo, ma nem a bisa nada no ta keda mesun cos mas. Y si bo ricibi esey, mi rumannan stima, mester bin un cambio radical den bo bida. Pasobra e amor di Cristo Hesus ey ta hiba bo pa conecta cu esun cu a stima bo. Pasobra e Bijbel ta bisa bo, esun cu a stima ta bira, laga nos ban, ta bira perfecto. E amor hací den su curason ei ta un persona perfecto den Cristo Hesus. Perfecto ta nifica completo. Lesa cu mi Prome Juan. Ban cu mi den Prome Juan, capítulo cuater. Ok? Anto nos ta lesa versículo dieseis te cu diesocho. Prome Juan cuater, versículo dieseis te cu diesocho. Scritura ta bisa nos. I nos a konosé i a. I risibí e amor ei i ta kanando den e amor ei, nos no ta den Kristu. Den Kristu ta nifiká ku e amor agape di Dios ku a nase den bo kurason, boso no ta bini di bo, ta den bo, bo ta bras'é, bo ta kultiv'é i bo ta permanesé den dje. Permanesiendo den e amor di Dios ta permanesiendo den Kristu. Unda nos por bai? Hesus di ku Pedro, Boso tambe ke bandoná mi, manera algun di e disipelnan a bandoná mi? Pedro di kuné, Señor, unda nos ta bai si ta abo tin e palabra di bida? Unda nos ta bai? Unda tabata ta e otro kaminda ku Maria Magdalena por a bai? Despues di a komprondé, wak, dami splika bo, ora bo studia e esenario aki, ora bo studia e historia aki, esnan ku a lesa Juan kapítulo ocho, un mainta trempan kaminda un muher ta wòrdu gará den adulterio. E saserdotenan, e eskribanan, e fariseo ta present'é dilanti Hesus pa wak kiko ta Hesus su pensamentu. Anto nan di, E muher ki a wòrdu hañá den adulterio, kiko bo ta pensa dje esaki? Pasobra den e lei ta pará skibí ku muher asina mester wòrdu piedrá. E muher i e hòmber. Unda e hòmber a keda? E hòmber no a wòrdu presentá. Muy probablemente e hòmber tabata esun mes ku tabata ta den e akto. Pero pa tapa su piká, nan a trese e muhé, pa krusifiká e muhé, pa kondená e muhé, anto pa nan por sali liber. Anto Hesus di, Oké, is goed. E wega aki bosan ta bai hunga ku mi? Kua di boso ta liber di un piká? So, si tin un ku ta liber di un piká solamente, laga e ta e promé pa tira e piedra ei. No a resultá ni un, di grandi pa chikí, nan tur a kuminsá kana bai. Hesus a keda pará su so ku e muher einan. Pa lei, e muher tabata meresé morto, pasobra el a peka. Ok? Pa lei, pa regla, den presensia di Dios ta un piká. Pero guess what, mi ruman stimá? Kristu Hesus a bin pa muri pa e piká ei tambe. Anto ta p'esei Hesus di kuné den San Juan kapítulo ocho, Muher, nan a kondená bo? E di, Ni un, Señor. Hesus di kuné, Mi tampoko no ta kondená bo. So esun ku por a konden'é, esun ku por a mat'é, a libr'é, pordon'é, hustifik'é i bis'é, Bai i no peka mas. Met andere woorden, bai, awor ku m'a hasi bo liber, no bolbe bèk den e chiké di porko. No bolbe bèk den bo sushedat. Pasobra manera Hesus a bisa, Esun ku mi hasi liber ta liber di bèrdat. Pero e di tambe, Ai di esun ku mi hasi liber, bolbe bèk den su den su sushedat, lo bolbe bira pió ku e tabata ta na prinsipio. Ok? Mi rumannan stimá, bira bo bira bo Beibel ku mi den Romano kapítulo diesdos, pa nos por komprondé kon ta e forma ku nos tin ku presentá, laga nos bisa, nos gratitut na Dios su amor. Pa nos por hasié un tiki práktiko, sentralis'é den nos bida aktual, despues ku Maria a wòrdu liberá, Hesus a liber'é di shete demoñonan ei. El a libr'é, el a hustifik'é, el a hasié liber, el a pone su amor den su kurason i Maria a asept'é. Maria a kuminsá kana ku Hesus. Anto ora ku esaki pasa ku el a pasa ku Maria, ora ku e pasa ku nos tambe, kon ta e forma ku nos por mustra gratitut na loke ku Dios a hasi? Romano kapítulo 12, nos ta lesa versíkulo 1 te ku 3. Romano 12, 1 te ku 3 ta bisa nos, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikòrdia di Dios, pa presentá boso kurpa komo sakrifisionan bibu i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Un Dios tin, i e so meresé nos adorashon, nos atenshon kompleto. Pero awor, Skritura ta bisa nos ku ta un forma tin pa adorá Dios. Anto Skritura ta mustra nos ku e forma kon nos tin ku adorá Dios awor, Beibel ta bisa ta ku henter nos alma, henter nos ser. Pasobra e ta bisa, Trese, presentá boso kurpanan komo sakrifisio bibu. Un tin sakrifisio di lamchi mas, un tin sakrifisio di maishi mas. Tur e kosnan a wòrdu klabá na krus, pero awor nos bida kompletu tin ku bira e sakrifisio di sirbishi di adorashon pa Dios, mi rumannan stimá. Anto esaki mester ta e forma aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Versíkulo 2 awor. I no sea konforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Zolang ku nos mentenan no a wòrdu transformá, Nos bidanan no a wòrdu transformá. Ku nos keda ku e mesun malchi bieu, ku e mes pensamentunan bieu, ku e mesun anhelo, deseonan bieu, propósitonan bieu, nos no por komprondé Dios su boluntat tampoko, te pa nos por kana den dje. Ta p'esei Skritura ta bisa nos, nos tin ku repentí, kombertí, mester tin un kambio 180 grado, nos tin ku transformá, bolbe bèk serka e eterno Dios. Nos ta fala ku otro? I ora ku nos bolbe serka dje, e por duna nos bida kolor, transformashon, liberashon. Awor nos por komprondé nos propósito riba e mundu aki. Kuantu hende ta kana riba e mundu aki sin komprondé nan eksistensia, dikon nan ta riba e mundu aki? I siendo kristian, míles no konosé nan propósito. Zòrg pa abo por komprondé bo propósito, mi ruman. Pero pa bo komprondé bo propósito, Romano 12, 2 tin ku kumpli den bo bida. Bo tin ku eksperensiá transformashon di mente ei. Pasobra ta den bo mente tur kos ta kuminsá. Ta bon pa medio di bo mente bo karakter ta wòrdu formá. I kon kiko tin den nos mente? Di unda nan ta drenta? Via di nos vijf zintuigennan. Ei tur kos ta start. So, loke ku tin den bo mente ta produktonan di loke ku a drenta. Loke ku bo ta tende, loke ku bo ta mira, loke ku bo ta kome. Bo sinku sentidonan, mi rumannan stimá, ta bai determiná eigenlijk bo futuro despues. Pasobra bo karakter ta un stapgewijs e ta ku bo ta form'é. Pensamentu, pensamentu, palabra, akshon, akshon, hábito, kustumber, kustumber, hábito ta bira bo karakter. Ta p'esei nos mentenan tin ku wòrdu transformá. I nos tin ku kuida nos mente mas i riba tur kos Skritura ta bisa nos. Pasobra ta einanan bida ta. Ei nos ta tuma desishon, razoná, pensa. Ei den, den e lóbulo frontal ei huisio ta tuma lugá. Nos ta volg otro? Anto ta p'esei Skritura ta bisa, Sea transformá, risibí e renobashon di mente ku Dios ke produsí den bo alma, pa e ora ei bo por komprobá kiko ta e bon i agradabel perfekto boluntat di Dios. 3, Pasobra dor di e grasia duná na mi, mi ta bisa kada un di boso pa no pensa mas haltu di su mes ku e mester pensa. Ma pa mas bien pensa di su mes ku sano huisio, di akuerdo ku e midí di fe ku Dios a duna bo. Mi rumannan stimá, pa mi por hasibo un pregunta pa nos bai terminá. Kon bo por ekspresá bo gratitut na Kristu awe? Segun e Santu Skritura aki nos ta mira bon kla ku nos kurpa, nos alma, nos ser tin ku wòrdu presentá kompletamente. Entregá e karga, entregá e dolor, entregá bo bida sin reserva na Dios. Hopi bia nos ta resa, pero nos ta reservá algu pa Dios. Bo a reservá algu pa mi, no reservá nada pa Dios. Pasobra e konosé bo di paden i pafó. E kos ku bo ta reservá ei, bo tin ku entreg'é. Bo no por chambuká kuné pasobra bo no por atendé bo mes. Bo no por. Pa mas ku bo por purba, bo ta bai mira ku bo ta bai frakasá, bo ta kai. E forsa divino ei Dios ke duna bo, pero e ta warda e momento ku abo ta stel bo mes open. Pasobra si bo no ta stel bo mes open ta nifiká ku bo tin reserva, bo ke keda chambuká ke kos ei òf bo ke keda karisié. Nos ta vòlg otro? Skritura ta mustra nos no e forma ku nos tin ku mustra gratitut na Dios, na su sakrifisio, na Kristu Hesus, ta ku bo tempu, bo servisio, bo testimonio i bo bida henter. Einan nos ta komprendé ora Skritura ta bisa nos ku nos mester stima Dios ku henter nos kurason, ku henter nos mente, ku henter nos forsa, ku henter nos ser. Ta nifiká ku e amor ku tin ku brota den nos kurason ei ta un amor, mi rumannan stimá, ku bo no por sinta, bo no por para, bo no por hasi nada otro di stima. Ora nos ta papia di stimashon, no ta e amor filo, no ta e amor eros ei. Ta e amor agape Skritura ta bisa. I e amor ei ta nanse ora ku bo komprondé e evangelio nògmals. Pero tambe amor ei ta wòrdu kultivá den bo, ku bo no ta bai bo no por hasi nada otro ku ta stima Kristu ora ku abo ta brasa esei. I ora ku bo ta deseá pa kana ku Hesus den tur su voetstapnan, mi rumannan stimá. Si bo wak bon e bida di Maria Magdalena aki, Maria wòrdu liberá. Esun ku ta tin ku muri, ku ta tin ku ku ta tin ku peresé inmediatamente piedrá, a sali liber. Maginá bo den un sala di korte. Ha? Bo ta completamente wasting tur evidencia contra bo cu ta bo t'e sospechoso, ta bo t'e culpabel. Ha? Tin testigunan contra bo. Bo ta completamente culpabel. Y den e escenario ey hues ta bisa bo, bo por sali liber pasobra un a paga pa bo por sali liber. Y esey ta loke cu Cristo a haci. Su sanger precioso na e cruz a wordo pagá pa nos por sali liber awe. Pero mi ruman, na mi bisa bo un cos. E libertad cu Cristo Jesus ta ofrecé y cu e ta duna nos, no ta libertad pa bay biba den libertinahe. Bo ta volg mi? No ta libertad pa bo bay sigui den bo bida di pasado. Pasobra si bo bai sigui den bo bida di pasado, bo no a komprondé loke kel hasi pa bo. Pasobra, a, ora bo komprondé kos ke ta impulsá bo pa biba konforme esun ku a saka bo liber. Manera Amos ta bisa nos, dos no por kana huntu si nan no ta di akuerdo ku otro. So Cristo ke pa bo kana kuné, biba kuné, i na final eksperensiá i biba pa semper huntu kuné den e Patriano Selestial. Pero, awor nos tin ku kuminsá kana ku Hesus. Awor nos tin ku aseptá Su grasia, Su miserikòrdia. Nos bidanan tin ku wòrdu transformá, igual ku e bida di Maria Magdalena a wòrdu transformá. Hesus di kuné, Bai i no peka mas. No sigui mas den bo bida di pasado. Ta mi ta esun ku por a libra bo. Esnan ku kier a kondená bo, a kondená bo, pero ta mi ta esun ku ta hasi bo liber. I awe Kristu ke hasi bo liber, mi ruman stimá. Kristu Hesus ke hasi bo liber di amargura. Kristu Hesus ke hasi bo liber di e tristesa ku bo ta luchando kuné pa años ei. Cristo Hesus ke hasi bo liber mentalmente. E ke hasi bo liber di trauma. E ke hasi bo liber di e pasado ku bo a lastra bo tras ei. E ke hasi bo liber di dolor i renkor. Cristo Hesus ke hasi bo alma liber den tur sentido di palabra. E ke libra bo di e shete demoñonan ku ta persiguiendo bo ei. I Cristo Hesus ta ofresiendo bo su amor pa bo por stim'é. Mas i riba tur kos, pa bo por stim'é i ador'é tal manera Maria Magdalena a hasi, mi ruman stimá. I mi ta spera ku esaki ta bo anhelo, bo deseo pa bo por eksperensiá e amor aki. E amor aki ta algu ku bo tin ku eksperensiá, algu ku bo tin ku biba, algu ku bo tin ku kana den dje tur e dianan di bo bida. I eksperensiando esaki, bibando esaki, ta bida eterno. Pasobra bida eterno ta konosé Dios, komprondé su amor i kana den dje, mi rumannan stimá. Mi rumannan stimá, awe lo bo respondé na e pordon di Kristu Hesus aki? Manera nos tema ta bisa, amor komo respondi òf kontesta na pordon. Kristu Hesus ta ofresiendo bo su pordon apsoluto. I ora ku Kristu Hesus pordoná bo, limpiá bo, e no ta tira na bo kara manera nos komo ser humano ta hasi. E ta limpiá bo kompletamente. Bo ke wòrdu limpiá, bo ke wòrdu transformá, bo ke entregá bo bida sin reserva na Kristu Hesus. I si ainda bo no hasi esei, si ainda bo ta den lucha, bo ta den e vaye di desishon, mi ruman, ami bisa bo esaki, tuma e desishon awe. E bida ku bo ta bai biba despues, no kuminsá pensa kon mi ta hasi, òf mi ta bai kai bèk. Sí, lo bo bai kai bèk. Pero bo ta ku Kristu pa lanta bo, mi ruman. I si bo kere esei i ta konfia firmemente den esei, mi ruman stimá, Kristu Hesus ta pordoná bo i limpiá bo. Skirbi bo nòmber den e buki di bida komo un pekador ku a risibí pordon. Si ta esei ta bo deseo, bo anhelo, bo ke entregá bo alma na Kristu Hesus. Bo ke bisa sí na Su amor, sí na Su pordon, sí na Su grasia, na loke ke El a hasi pa bo, ku E a muri na bo lugá. Mi ta invitá bo lanta para pa nos por hasi un palabra di orashon. Awe ta e dia di salbashon, manera Skritura ta bisa nos. Skohe awe pa Kristu, mi ruman stimá. Ku asombro nos ta kina den e presensia di Cristo Hesus i nos ta puntra nos mes kon por ta posibel ku e lastima un pekador manera nos. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro mi ta kina den e presensia di Cristo Hesus, i mi ta puntra mi mes kon por ta posibel ku e lastima un pekador manera mi. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ta e amor di nos Señor. Ta. soberano Dios, danki Tata. Danki Señor pa stima nos promé. Danki ku abo a kana e kaminda nos dilanti. Bo a biba un bida perfekto i na final Señor boluntariamente bo a entregá bo mes na nos lugá. Nos tabata meresé morto, e kondenashon, e bèrgwensa, pero abo, Señor, a disidí pa salba nos, pa duna nos un oportunidat pa biba pa eterno ku bo, Señor. Tata di amor, yuda nos kada dia di nobo biba pa komprondé ku e granito di pensamentu ku bo ta duna nos aki, bo amor, Señor. Ku ta e amor agape, e amor inkondishonal, Señor, ku bo a stima nos kuné, o Tata. Tata di amor, tin hendenan ku ta buskando amor, buskando felisidat, buskando goso den kosnan, Señor, ku nunka mas nan lo hañ'é. Pasobra e no ta wòrdu hañá den plaka, den sèks, den droga, den alkohòl. E no ta wòrdu hañá den paranda. E ta wòrdu hañá den e persona i den e persona di Kristu Hesus, o Tata. Tata di amor, pèrmití ku bo palabra, Señor, por penetrá dip den nos alma. I ku kada ser humano, Señor, den e lugar aki, kada individuo por mira i komprondé i risibí e amor aki, o Tata. Pa asina ku nos por partisipá den un naturalesa divino, ku Abo, Señor, por hasi nos kana den novedat di bida, ku nos kurasonnan por wòrdu entregá na Abo, Señor. I asina, o Tata, ku nos gratitut na Abo, Ta un kurpa santu i dediká komo nos sirbishi di adorashon, Señor. Bendishoná Bo pueblo, Señor. Bendishoná kada unu den e lugar aki, o Tata. I tambe, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo Santu Espíritu por eliminá, kita, tur loke ku no tin birtut, tur loke ku no ta di Bo, Señor. Libra Bo pueblo, Señor. Libra kada unu ku ta lucha i ta lastra kadenanan di pasado nan tras. Kada un, Señor, ku ta poseé manera Maria tabata poseé p'e demoñonan aki, o Tata. Trese liberashon. Deklará, Señor, bo pueblo, Tata, liber den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra esun ku E hasi liber, e ta hasi liber di bèrdat, o Tata. Permití, o Dios, ku nos por aseptá e bèrdat kende ta hasi nos liber i ta prepará nos pa eternidat, o Dios. Danki, Señor, pa bo Santu Espíritu ku a move Riba kada kurason awe, Señor, i permití pa nos por sali transformá for di e lugar aki, o Tata, i reuní bek ku Bo pa adorá Bo, alabá Bo, glorifiká Bo santu nòmber, pasobra Abo so meresé esaki, Señor. Danki, o Tata, nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn, amèn. Kuantu ke ama Dios danki awe meinta pa e palabra di Señor. Aleluya. Ora bo komprondé kiko Dios a hasi pa bo di bèrdat na Dios sea tur honor i gloria. Pastor Regenius ku Dios bendiciona. Amen amen Dios bendiciona bo tambe Dios mi brother. usa bo como instrumento ora Dios a yama bo y salba bo pa bo contra otronan di e poder di Dios pa salba. P'esei bo ta invita pa mañan mainta dies or mi ke invita nos rumannan mi ke bisa bo djadumingu nos tin un grupo di hende diferente ki den nan y hopi nos ta pensa pero ta e servicio evangelistico Nos ta piska den e oro tin piska. Mañan e tema ta, Pa kua evento bo ta preparando? Mira es un pregunta awe mainta. Bo por prepará pa un evento ku ya tuma lugá? Bo por bo por prepará pa un evento ku ya a tuma lugá? Pero mundu ta preparando pa un nasementu ku ya a tuma lugá. Bo sa pa ke nos prepará awor aki? Pa loke ta bin. Aleluya. Ku Señor ta biniendo pronto. I hopi mientras nos ta prepará den algu ku ya pasa, ta na soño. Mañana mainta trese tur selebradó ku ta konmemorando e dianan aki pa nan komprondé pakiko nan mester prepará di bèrdat. Mañana mainta dies or, trese un amigu, un konosí. Ora Dios a salba bo, e di maña bo ta piskadó di hende awor. Amen. Pa abo comprende e amor di Dios cu a salba bo y restaura otronan. Cu Dios bendiciona bo. Mañana mainta dies or nos ta ricibi evangelista cu trece un amigo. Hopi ta celebrando. Si realisa e amor di Dios aki y sin prepara pa loke ta biniendo. Pasobra e yu ei no ta baby mas. El a bay cruz, el a muri. Pero e siguiente evento e ta biba den gloria y majestad. Pero lamentablemente no ta bini base un biaha mas. Spierta! Maña mei di dies ora nos ta evangelístico. Ku Dios bendiciona bo y Dios guarda. Ke pas di Dios keda ku bo pastor. Gloria a Dios. Amen amen. Danki pa e espacio mi brother. I ku Señor bendishoná e kongregashon aki rikamente i hasié grandi ku no tin lugá mas pa karga hende aki den. Esei ta loke nos ta mira den fe. Den Amèn? nòmber di Hesus, Dios Amèn, bendishoná. amèn. Nos ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi Kosnan ekselente. Santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. Es solo mi adora, mas e ta merece mi amor. Recibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion m'a mi den. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'e cuanto mi ta stim'e. Recibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion m'a mi den. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'e cuanto mi ta stim'e. Sirbi un Dios maraviyoso, cu ta haci cosnan excelente. E ta santo y grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. Es solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Recibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion m'a mi den. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'e cuanto mi ta stim'e. Recibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion m'a mi den. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'e cuanto mi ta stim'e. Recibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion m'a mi den. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'e cuanto mi ta stim'e. Recibi e gloria y tur honor, Señor. Lo mi sa ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Keda bis'é. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Amen. Nos ke pronunsiá bendishon obviamente pa bo. Ku e pas di Señor keda riba bo. Ku e amor di Señor keda riba bo. Ku e grasia, sí, Señor, keda riba bo. Te nos yega n'e final. E seka lágrima. Ku duna bo forsa pa vense. Te nos yega ya. Te nos yega ya. Te nos yega. Santu, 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 Dios omnipotente, Dios ku ta warda den eternidat. Let the church